Le se tasi o le nei lalolangi. E tonu ma atoa toa I luma o le atua. E anga sala fo'i tangata umalawa. Ua le o ai le vi inga I le atua. E ai yonge I whea ngai pea ma tangata soifua. Onge I le mawhau. Onge I manatu manangona. Onge I le tamao a inga. A oia mea, e sa ili lava e tangata ni a wala, e tala whea ngai, e fofo ai ia whawhitauri. Ia manu ia a ma saogalemū ai, le a inga. E le I lewa lava o nonofo ia ka nana, le nuu na fora ina e le atua I Aperamo. Ai whea ngai loa le nuu, ma le onge tele. Wa tonu wai loa le Manatu Aperamo, o le ao Aikupito e au mauai. Wa alu le whainga malanga e tusa maratala. O lo alu lava le whainga malanga, a lo jai lava le nganga o le atua I Aperamo. E iai e tula fono Aikupito. A whai e uru whare atu ni ta mai tai lare lei I tō tono Aikupito. O le matua sue leo. Pe ni tani o te tō lua. Nei ta mai tai. A whai e mau atu e yani tane o tamaitai ia. O na tuturi leo nai tomaro loa. Pe fasioti fo. Ai aifo tamaitai lale leia. E whai me au tau no nofo a wharao. Ai a wha apea e uru whare atu se a inga. O lo iai se tama mani tu masona tuafafine. Ona maila I ero fisau tiute. E mo moli le tamaitai lea I le ainga wharao. E whai mani au tono nofo a wharao. Ai nofo lona tua ngane I le ainga wharao. Wa vea masuli o le ainga wharao. Ko le ainga poto fo. O I tu la fono ia. Na oso e se mai ai Aperamo. Malinu foa mua sa nofu ai o le whātua. Ai oso nu foa no na lua. O tau rou lalo le whātua. E moni a le upu mo a vea ma ngana. O le popole tupu ai le masiasi. Mea leo o I Aperamo. O a vea no popole vale. O ia whai ai le mea e le tatau. E au noa. Ma pipi pea ma whātua I le atua. Ma ai fo I upo ua whai ma alofanga. E tilo fia ai le popole. Ava ai ia te oi tangata Aikupito. O na latou apea ane lea. O lana vale na. O na latou fasioti lea ia te au. Ai aolaina oi. Se e whai atu o loo tuafafine oi. Ina ia o saogalemū ai. Ona o oi. E ola I fo iau. Ona o oi. Whai mai se tasi tangata su le tuspai. Ai mana oi
whaasese se mea. Ona o le mafua anga tala whea ngai. Au mai ni whaamatalanga a anoa ma malolosi. Awa ale whai e se ngaluenga. Tua ata e ma fia le tia apolo. Pe ai o le mea lea wa whai e Aperamo lea tūlanga. Ma le tale tonunga. E re tupu lea mea. Ona o ia o le tangata ua whaamanuia iai le atua. E le iai se mea e whaingatā i le atua. Tosa e mana tala sa whaitauina. Wa ave sa rai i le maota o Farao. Pe taina whaasala veifo i le anganga o le atua. E pui lana folanga. E ala i le mai tinga ina o Farao. Malona awa inga. Muli ane ungo wai loa e Farao o sa rai le whaapo ngai o ia mala. Sai a amino e Aperamo. Ma fesiling ia. Sa are nei mea wa e whaia ia tea. Pea se ale mea na ele ta ua mai ia tea au. O la wa vā ia. O se fesiri e whauringa mai. Ua matau Farao. I le atua o Israelu. Ono sa rai lea vā o Aperamo. E maua lunga lava. Lea lofa tu noa o le atua. O lea lava le popole ma le mautonu ua fete e nai ei langona. I uai ina se fai unga fai. E tū lava le atua. I lana tangata whaoruina. E ala e lona puipuinga. Iei temi tātou te popole ai, ona nā tūro le nei o langa. A ua o mai le whe au o le nei aso. I le whasanga i ngā sā rai, ma Farao. Ai whaasala vei ifo le nganga pa ia. Ina ia whaasau ina ma pui. Ona ta ngata. Wala au ina. Nono winga. O le wha o ngātou tonu lava lenā. O le atua i ro tātou savaringa. Tātou te manu maro ai. Ile mare nei le au soe. Eifo e teimi. E au ai le wha soa. Ai a lofa mai lava le atua. A fua ia Aperamo. Manana o malanga. Na fo i ka nana male ano ai. O le tamao a inga. Aua le popole. A ia wha tua i le atua. O le fofo o le popole. Fai mai fai salamo. Salamo e ono suma lua fai poe van. Le nu ue. Ia o tau wha tua ia te ia so uma. Ia o tau momori atu o tau loto i o na luma. O lo tātou malu o le atua. Talai mai. Fai mai le whetalainga a Iesu. Aua ne ipo pole o tau loto. I o tau wola. I mea to te ai. Ma mea to te inu ai. Po o tau tino. I mea to te ofu ai. E le ipo pole Iesu.
i le mamafa o ngasala o le lalolangi. Na ia ave ina le tunga mau ma tanu mia ai. Ai toi soi fua manu malo i le aso tonu. Ua matala ai le whaitotoa. Mo e whaatuatua. Ma futa ai ma le atua. I le ola e whaamavau. Se o tātou tala. Mātou te whaafitai laua fio lo mātou tua. O mai a le whi au tau moli moli. Na tuina mai la o au na wha o le au wha longo. Mātou te talo. Ia ulu ulu ma tāfo lau. Ia vea ma oso au ngā i le mātou savaringa. I nei fo i tau sang. Mātou talo ala atu e su kiriso le li i ma le whaola. Amen.